Sebenarnya mah ini teh kalau misal mama ada di rumah pasti udah marah-marah. Soalnya dari aku bangun pagi teh udah nyuruh buat ini. Cuman karena ya biasalah aku kan harus ngurus rumah dulu, ngurus jualan dulu. Akhirnya ini jam 9-an baru bisa aku buat. Ya bener banget, jadi ini teh kuah cuka teman-teman. Karena semalam teh mama aku teh buat PMP, cuman kuah cukanya teh belum bikin. Sedari pagi aku bangun ge udah nyuruh terus ya minta bikinin. Cuman karena akunya ya agak sibuk jadinya baru kebuat jam segini. Ya karena kan aku mikirnya kalau buat kuah cuka makan nggak perlu lama-lama ya. Ini aja aku 15 menitan udah selesai teman-teman. Tapi kayaknya ini teh kuah cukanya kebanyakan deh ya. Soalnya mama aku bikin pempeknya teh cuman sedikit.